Norok nugui mankhana ocherai boma haike hem jakung jaksa bache balchom kangaroo haike hemjago jora jora yesu thubui hemjago belai no bwkhai yokjanai mokol mukti kalaijaknai hai bui hemungbo hemimalya ocherai sa agio nana dabura samani kok tongo je kharinai borok no khe mutai riya himan hai mase maningya rono khe bwkhari ma hai omo haino ocherai bwsa bo jakong simingya yakbo kwrwi haifano bono bwkhario porinani bagwi bo pori tongjago tabo class 8 o simya twtwi phano sui manjago mutai bo bini bagwi tongjago mongya block habana bai khopjak chakma ghat amchaini twi kormo para o tiprasa takhuk cherai bwsani bo tamo saka bini khoktwi khnana di bo class o 8 o boma haike nungthang school o cycle bai cycle chalok thaiman ja khaida nung bata roklai maman maya nono kuno political ni borok rok phaidi nai phai pating borok rok nin babon bumkha nin mani bumkha bo kamini bo kami tikorma nin mungkha